Pagsarmingan. Natural laeng ti panagbitot, no ti puso kan panunod, kat maandingay iti sapuyot ni suliso. Ngam no ti tao ngagbitot wenno agbasulman, agdalat ta silet ti panagbabawi iti kaunggan na, aturan na dagiti bitot na, kat sapulan na tinalintag adana, babaan iti tulong tinamarswa, amang linis iti puso kan panunod na, kat rumusing pinamnama iti kaungkan na. Pagsarmingan. Kasano nga'y Valeriana? Kukuha kon ti 5 milyon. Saan pa yan alpas ti amin, Douglas? Addakan ka, no kayat mo pa'y lumaban dagiti taraken mo kadagiti taraken ko. Bagito laeng ataraken ko tinang daleb iti taom. Saan kang agkampante, Douglas? Ibagam laeng, no kayat mo pa iti lumaban, Valeriana? Douglas da Silva. Yeah! Nagbastos ka nga agtutubo. Gilier, Di mon samet ammo ti kabaelak nga aramidan. Amok ti kabailam nga aramidan. Ngam sikat ti saan na makaamoy ti kabailak nga aramidan kan ka. Tanya ko ma ti kabaelam nga aramiden, ti agtutubo akas ken ka. Ha? Sikat ti makagapuno apay adi makilak nga awan ti amak. Anya? Pinatay mo ti amak. No kasta. Anak mo day tang agtutubo, Valeriana? wen, anak ko. Ubing, saan siguro ngayong bagatinam ti paganurutan iti laban mi iti naginanan nga amam? Adayong amin, anasigsiglatak ngam ti amam. Iso anatay. Narungo, titenged na. Ayop ka! Pastor Gilier, sa nabali. Adan tulad taal daw day tao. Sana dito iti umno a paglabanan mo. Patayin ka man, ayop ka! Sana ka manel, tapno tutupak ti agtutubo akasken ka. Amangan no may salakog tarkukan ka, kat maturog kan. Iso ano kayat mo ti laban? Dagiti nga rod taraken ko ti sangwem, agtutubo. Agburbur ka talaga ti darak, mama. Diakon makauray. Kaya't ko nabalsan na diya, Douglas. Kaya't ko nga'y parik na kankuha na ti sayong nga'y palakam na iti ka na kayo. Gapoy ti panang patay na iti day di papa. Agyaman iti panang ipatag mo kada kami adadakal mo, iho. Napatag kayo unay kanyak, mama. Aramidok ti amin para kada kayo. Iso akayat ko matapok kahon di diya, Douglas. Kaputa amok no kasano kasayong ti marikrik na yo. Tunggal makikita yo tinang patay iti day di amak. Mariknag, ti panang isakit. Kan panang ipatag mo kanyak, iho. Iso nga roda makunak, anagasatak, tasi ka tinagbalin nga anak ko. Mama, palubusan dak ko man ang lumaban. Kaya't ko apanagnagan nakabaila kung ti lumaban. Ora asino pa iti ipasangon ni Douglas kanyak. Sigurado ka, Gilier. Huwag mama, no mga abakak, kaya't ko asangon ni Douglas. Iso ti kalabanak. Daytan tumot ng tigundaway a pananguloy ko kunkwana. Nasiglat ni Douglas, iho. Ang mga nudi mo kabaulan. Uray lumakayan day chay. Amok nga adupay lati atiwan ng agtutupo. Saan mo atagibasitan ti kabaulan na amakirangat?
Awan ka di ti panagtalagyo kanyak, mama. No may papan iti panagtalag. Dakkel ti panagtalag ko kan ka, iho. No kastang rod. Palubusan dak ang makirangat, mama. Oh, adtoy ti maysa a milyon, Fredo. Para kan kadayta. Agyaman ak, boss. Italama kay Gyo makitimay sa milyon. Nagbiit a pagkwartaan. Saan ka di? Owan, boss. Iso ano lalay ng pay? Saan lay nga may sa milyon, ti agbali na kwartam. Iso ngagsagana ka kanayon. Nang rona ket naabak ni Valeriana. Saan tayo nga mo, ti sumarunong aramidan na? Amangan no kiddawen namanen alumaban ti maysa kadagiti taraken na. Tapno, makabawi iti abak na. Boss. No kaskasano, si kamanen ti pasangok, Fredo. Areglado, boss. Kay kayat kumot data. Ta sigurado ang nalaklakamot ang makaornungak iti riniw-riw a kwarta. Hello, Valeriana. Agsarak ta, Douglas. Adda na pa tagapagsaritan ta. Apay, Valeriana. Pampanunutem ka di ti 5 milyon, anaabak keng ka? Gapoy ti pan nakaabak ti taom, iti rematch? Saan pa makuna na abakhak, Douglas? Anya ti kayat mo asawen? Agsarak ta. Adda na pa tagapagsaritan ta. Panagkunakit na patag talaga ti pagsaritaan ta. Ta saan ka makisinarak kanyak? No awan tinapateg amasapol mo. Umanugot ka kadi, iti panagsarak ta. Sure, Valeriana. Ibagam laeng no sa dino ti pagsarakan ta. Ngem, di ka kumaag traidor. Amumet nga adda ka na yon ti kakadwak. Tunggal makisinara ka kiti asino man akadil ko. Amok dayta, di kagdalag, agsarita talaang. Urayag may ka makisinarak kanyak. Awan ti dakas ama pasama. Nasayat. Kaya't ko lang ti makasigurado. Valeriana manan, di ka kadipay lanapnak iti 5 milyon nga inabak mo? Jak tumapnek, Salve. Kaya't ko, ibusik ti kwarta ni Valeriana. Babae ni ti kanayon, apan nakaabak na. Anya, nalabasan day ta kinarawat mo iti pirak, Douglas. Awan ka din ti baro nga ibagam, Salve. Makauman, ti kastasaom kanyak. An-alum tinagado a pirak, no tunggal laban kat adda maisagmak. Maitugot mo ka di ti pirak mo iti tanem mo? Salve. Saan a maisalakan ti riniriw a pirak mo ti kararuam a maisagmak, Douglas? Laglagi pam asaan nga agpatingga iti patay ti amin. Dumteng ti ukom. Amagukom kadag iti tao a naglablabas. Kan awan apulos ti panagbuteng da iti Diyos. Taday ti hustisya ti Diyos. Tano saan man a nagunod dagiti na iruruman dito'y rabaw ti dagati hustisya ti tao. Adamot ti hustisya ti Diyos nga agururay para kadakwada. Awan to apulos ti managdakdakas a makalisi iti pangukuman ti Diyos. Nagadayon ti bagbagam, Salve.
Ibagbagaklaang tipudno, Douglas. Mapnag ka kuman. Huston ti panang yapapan mo iti biag dagiti taraken mo. Para lang iti pirak at tartarigag ayam. Saan ang masaka ti sinako a pirak mo ti kararuam nga isalsaldam iti diablo? Sangapulo a milyon, Douglas. Pilyemon ti kalaingan na taraken mo, nga ilaban mo, iti anak ko. Ania, sigurado ka, Valeriana? Nalawag mo tinangag mo. Ilaban mo ti anak mo? Kapulaeng iti 10 a milyon. Apay, mabuteng ka. Diyo ka baulan alabanan ti anak ko. Sabagay, saan mo nga ilaban ti anak mo? No awan ti panagtalek mo kan kuana, Valeriana. Iso sige, 10 a milyon, Valeriana. Espesyal na ito ang laban, Douglas. Kas iti paganurutan, iti tinumpam, day di Vicente nga asawa. Ania, No asino ti umuna ang matumpa, masapol nga uluyan. adda ka ti planom, Valeriana. Imposible nga ilaban mo ti anak mo. Akas ta ti paganurutan. Kaya't mo amatay adagos ti anak mo. Kaya't lang asawan day ta. Adakkel ti panagtalog ko iti anak ko. Saan akabaulan ti asino man atumpaan. Kanjak itaya ti 10 a milyon ko. No saan na akabaulan nga abaken ti kalaban na. Okay, deal. Ngam saan ka nga agbabawi? Kandi nakmanen pabasulan. No iti mabiit, ket sumaruno amapukaw mo ti anak mo. Douglas, ipasigurado kan ka. Nga iti daytoy akan ito. Kukuak ti maudi apagkaak. Agsagana ka, Gilier. Sika ti lumaban iti taraken ni Douglas. Apay ati taraken na, mama. Apay saan ani Douglas mismo ti kasangok. Di kagdanag. Tama kasangom tumit lang ni Douglas. Basta sa ganaam ti laban yo iti tao na. Ipakitam kin ni Douglas nga awan ti makaabak kan ka. Uwan, mama. Aramidok ti amin. Tapno siyak ti mangabak iti umuna alaban ko. Nasayahat. Dakalagatad ti intayag. 10 a milyon. Kasta ti kadakkel ti panagtalag ko kan ka, Gilier. Di kan tumapaay, mama. Siguradwag ang maala tayo ti 10 a milyon. Kanjak tumaabak. Paabakak pa'y day a Douglas. Iti dayto ang laban. Mauluyan ti umuna a matumpa. Asaan a makabangon. Anya? Patsyak akabaulam daytoy, Gilier. Isong agsagana ka na impag. Iho. Kandi kagtanag. Jakmat itulo ka mapasamak kan kadayta. Adak lang iti likudam. No bilang tasan ka makabangon. Jakmat itulok. Ngagbalig iti tao ni Douglas. Amanguloy kan ka no bilang. Kabalak day ito, mama. Sagan na akto umuna ang laban ko.
Sige, bumangon kayo at lumaban kayo. Huston, Gilier, di mon pinita na lumabandakan ka. Panagkita ka talaga kan kakat. Kabaala mon, iho. Kabaala matumbaan dagiti dua nga agidan akalaban mo. Idinto ta, ad-ado pa ti experience da na maipapan iti laban ngam sika. Nagsayat kat kuman no dayja Douglas ti tinumbak, mama. Di ka garagot, iho. Panunutem pa'y nga umuna. No kasano atumbaan ti kalaban mo. Sakbaya panunutem ti maipapan kin ni Douglas. Amok nga da plano ni Valeriana. Isu ati anak nati kayat na lumaban, Fredo. Boss, Nakitak ti kinasiglap da jay Aguilier. Nagalisto nga gargaraw. Isu nga agsanay ka alay mag, Fredo. Ipangabak mo na iti alaban. Tano saan? Sika ti uluyan da jay Aguilier. din tumapasamak dayta, boss. Sigurado asyak ti mga abak iti dayti alaban. Nasayat. Di kagda nagtatulungan ka. No bilang taalanganen ti amin. Saan amabalin? Abuy-buyaen kalatan no bilang tamatumba ka. Anya ti kayat yo asawan, boss. Basta agsanay ka na imbag. Agsarita tanto, no kaaldawan, tilaban mo. At dalakit di panggap ni Valeriana. Iso ati anak na ti kunam nga ilaban na. Napanunot kon dayta. Ngem no anyaman ti panggap ni Valeriana. Saan tong agbaligi? No nautek dayja a babae. Nautek akpay. Di nagtumamaysaan, ti may salaeng a babae. Anya ti panggap mo? Agswitik ka, kasta ka di. Narugit ti taktika ni Valeriana. Iso asabayak mat nga rod. Kita klaeng. No asino ti mapalabugan, iti mismo apalabog na. Douglas, Saan ngagbalin kanyak ti kinatuso na? No natuso ni Valeriana, natustuso akpay. Kasta, Fredo! Di ka pa ate iti bannog! Kano na andor ti kalaban mo? Di ta ka ama atiw! Nurik na ti bannog mo! Awan to ti makaatiw kanya. Talagamat nga awana pulos ti makaabakan ka, Fredo! Kaya't kuday ta pa nagpampanunot mo! Itapay laeng! Panunutem anangabakan, Fredo! Fredo, inton bigatan ti laban nyo iti anak ni Valeriana. Kas iti kanayon nga ibagbagakan ka. Sumangpet ka kumaasi bibiyag. Ma'am Salve, Kat pangaasim, tadi mo ululuyan ti anak ni Valeriana. No umununa saan ang makabangon. ma'am, no aramidik dayta, sigurado asyak mo ti patayan na. Saan na ka ang mapatay? No pokawam laang ti puot na.
Siyak ti madaksan no saan ang agtong paliti saritaan. Agpakpakaasi aken ka. Saan ka apumatay, Fredo? Douglas, agtibtibayo ak. Diyak mailawlawag tiriknak. Mabalin ka di asaan yun apatuluyan dahito alaban? Anya, kaya't nag-apagparangan at akrot, iti imatang ni Valeriana. Madandanagan ak ngamin. Diyak ka mo ti marikriknak. Sabali ti riknak iti daytoy alaban. Kasanon no maisagmak ni Fredo iti ima ti anak ni Valeriana. Sana may sagmak ni Fredo. Ta sinaganaan min daytoy salve. Iso relax ka laeng. Douglas, Sumurot ka laengen kada kami. Tapno mapukaw ti panagtibtibayom. anya? Saanen? Diyak ka baalan akitaan. Nang runa no addan matumba kadakwada. Nakasagana ka ka din, iho. Wan, mama. Itay pa yan nakasagana ak. Nasayaat. Madamdamalaang mapankan itiri nga paglabanan nyo iti tao ni Douglas. Nagbayag ti oras. Kaya't ko nakasangot ti tao ni Douglas. Agrelax ka laang, iho. Ta sigurado nga insaganaan mo ti taraken ni Douglas ti panakisango na kan ka. Apayadi mo yung bagakas to iti set up, Valeriana. Awan ti audience iti mismo apaglabanan ti tao ken ti anak mo. Gapota kayat ko nga awan ti makibiyang kadakwada. Iti screen laeng ti pangkitaan tayo kadakwada. Napalawlawan mo to ti kamera ti paglabanan da. Valeriana. Kayat ko ngamin amaalaan iti video da iti alaban. Kayat ko patas. Iso nga awan ti asino man amakibiyang iti uneg. Amin na taom akakadwam. Adda da iti ruwar. Kastamet dagiti tao. Diaka mo nanya ti plano ni Valeriana. Amo mo ti aramidem. No agpegad ka, Fredo. Wan boss, siya kundi makam mo. Basta di mo isinsina ti inted ko kang ka. Maramat mo day jay no bilang. Saan tayo nga mo? No anya ti plano da Valeriana ken ti anak na. Kontra kang ka. Sana ka paabak, boss. Sigurado asyak ti si bibiyag arumwari ti paglabanan ni. Nasayaat. Kasta ti kayat ko. Napigsa ti pakinakam mo, Fredo. Lam na maagmerket di, asika ti mangabak iti daytoy alaban niyo. Dito itang agpwesto, Douglas. Nalawag a makita ta iti dakkel nga screen ti laban da Fredo kan Gilier. Talaga sinaganaam ti amin, Valeriana. Kaputay special da iti alaban kunakmanen. Soundproof ditoy. Kan uray iti ayan da Fredo kan Gilier. Iso nga awan ti asino man amabalin amakipyang. Uray dagiti taom, kan dagiti tao iti ruwar. Anya ti panggep mo, Valeriana.
Kayat ko laang mabuyam anaimbag. Ti pan nakatay, ti umun una ang matumba kadakwada. Mabalin mo pa nga i-replay no kayat mo. Tapno makitam, tinakakaasi apagbanagan, ti maysa kadakwada. Agbagtit kan sameten, Valeriana. Mm. Kasanon, no ti anak mo ti matay. Isungaro ti reclaim abuyaan. Hmm? Hmm? Siguraduag, asan asyak ti agladingit, Douglas? Ha! Kung nagtupay kad, ngad na sa bali apanggap mo. Ibatam ti paltog mo, Valeriana. San ka, boss? Tap nagtungpalakan ka. Nalaing kang aglisi, Douglas. Natumba ka mo't lang iti panangkog tarkoken ka. Tinakabalan, Valeriana. Tikunam! Nasiglat ka mang sangga iti tunggal kugtar ko, ha? Anyatin tudok mo kanya. Injection lang, mat, Douglas. Tapno maturog ka! Kumusta nga tan iti ayan da Douglas? Nang rugi nga tan tilaban. Diyak mailawlawag tiriknak. Apay nga takas to'y. Diyak maawatan tiriknak. Ang mga nun ni Douglas matan tumawawag. Kabarbarumot a number. Hello? Salve? Yes, speaking. Sino daytoy? Ni Valeriana. Ha? Anya ti masapol mo? Napukaw ti puot ni Douglas. Amangan no kayat mo amakita. Anya? Kasano anapukaw ti puot na? Umay ka dito oy tapno makitam. Tsaka mo no apay akulat anatalimutaw. Adda tao ka mang sukon kan ka. Anya? Kasapulan na ka ti asawam, Salve. Sige, umayak dita. Ayan ni Douglas. Di kagtanag. Nasaya atan ti kasasaad na. Anya tinaramid mo kan kwa na? Awan. Ala, umunag ka iti daytari daw. Adda dita ni Douglas. Anya? Anya pa ilati orayam. Umunag kan iti daytari daw. Tapno makitam ni Douglas. Sige. Umunag kan, Salve. Paglalabanan dito'y. Manipod ditayat ko. Makitak da Fredo kan ti anak ni Valeriana itiring. Anak saganan nga aglaban. Adda sarming anak kasara. Iso ajak makasidag iti ayanda. Kinuna ni Valeriana nga adda dito'y ni Douglas. Apay nga awan. Ayan ti asawak.
nakapunguak. Dito'y nagtungawak. Ayan ni Valeriana. Ti ayop a babae. Minay sa anak. Anya nga tatipanggap na. Saan ang bamalin ang nakapungo aklatan? Adda baso ang nakadisoy tilamisanan. Ikagumaak agaw atin dayta. Ikagumaak ti makaalay ti partes tinabetak a baso. Anday ta. Lagaw at kumatlaeng. Douglas. Nakaput kamat kaya man. Anya tinaramid mo. Natumbaak. Itay ikagkagumak ti tumakder. Itinangirakidam kanyak atogaw. Nagkuna nga na tumakder ka. Di kan makatakder ta nakarakid ka. Agtuaw ka na yung bag, ititugaw anak ka irakidam. Tamang rugin tilaban apad padaanan ta. Ha! Ikagumakapug-satan. Tiimpunguday tinakatalikod nga imak. Babay ni ti baso anabetak. Mabit lang ha. Iyon ko ti screen apang buyaan ta iti taom kan ni Gilier. Aday ta, nalawagan na makita da Gilier kan ti taom Douglas. Ha! Nakasagana dan nga agranget. Makita itan, no asino ti maabak kadakwada. Adapi kung daway mo umatras. Isong ito pailaing. Umatras ka ni Tita ito laban. Sa anak nga umatras nga oran niya pa iti mapaspasamak. Sigurado kasi ka ti umuna matumba. Para makita? Ubing ka pailaing. Sayang ti biyag mo. Tada ito yung timaoding aldaw mo asi bibiyag. Nalastog ka. Ngam di tagibasitan. Jack itulok kasi ka lang timang tumba kanyak. Gilier, Fredo, nakasagana kayo ka din. Wan mama. One! Okay, go! Ops! Ops! Nasiglat ka. Ngam amok asi ka tagkurno iti udi na. Ops! Kitaam, Douglas. Kitaam. Nagadun ti tama ni Gilier. Nakakaasin iti ima ni Fredo. Madamdamalaang sigurado matumban ni Gilier. Agbagtit ka ka din, Valeriana. Maragragsakan ka, amab-abak ti anak mo. Kaya't mon, amatay ti anak mo. Di mat pabor na itakan ka, Douglas. Matay lang arudan ni Gilier. Kukuampay ti 10 milyon a pisos. Valeriana. Isu abuyaam ti panakatumba ni Gilier. Buyaam ti panakatay ti mismo nga anak mo iti ima ti taom, Douglas. Ania ti kinunam, Valeriana. Anak yukin ni Salve ni Gilier. Ania, saan?
Sana pot no dayta! Ni Gilier ti maladaga nga impagarupyo, ana iraman ana uram ide, iti pasdag anaglabanan nyo kin ni Vicente nga asawa. Anya? Sana pot no dayta! Inala dagiti tao ti maladaga, sakbay ana uram ti siled, nga Ayok. impagarupyo nga ayan na. Ayok ka! Tuso ka, Valeriana! Gapot at tuso ka mat! Natus tuso ka pa'y! Lakam ita ti sakit! Di pa nagibalas ko! Kapo iti panang patay mo! Iti asawak! Ayok ka! Buyaan nyo! Buyaan nyo nga agasawa! No kasano nga ininot a patayon, ti mismo a taom ti anak yo, iti mismo asangwana niyo. Taadamot laeng iti daytoy apasdag ni Salve nga asawam, kat mangmangeg na amin, asaritaan ta ita. Sana mabalinda ito'y paisarding mo tilaban, Valeriana! Agsardang laang tilaban, numatayin ni Gilier nga anak mo. Iso abuyaam, di pa nakilaban na, Douglas. Di ka agkirkiram, kitaam. No kasano ti pamayan ti taom, iti anak mo. Ti amom, diyak nakita ti inted mo kin ni Fredo nga injeksyon. Amok apang paturog day jay, wano saan pang pakapsot. Aramatin na day jay kontra kin ni Gilier, no ison ti agpiligro. Pasiga kamera ti adda iti aglawlaw day ti apasdag. Iso ang makitak amin, Douglas. Siguradon ti pan nakaabak ti anak mo. Gapumot laeng iti kinatusom. Sana mabalin na ito'y! Sana mabalin! Ayop kayo! Parwarandak ditoy! Valeriana! Anya ti kaya't asawan kinangag ko! Anak ko ti kalaban ni Fredo! Parwarandak ditoy! Buyaan nyo nga agasawa ti panakatay ti mismo nga anak nyo! Buyaan nyo, Douglas! Ayop ka, Valeriana! Di mo aramidan na ito'y! Di mo aramatan ti anak ko iti kinadakas mo! Awan basol ti anak ko iti basol ni Douglas! Saan na ti anak ko, Valeriana? Siyak lang ang ti patayam! Basta di mo iramraman ti anak ko! Anak ko! Oh, kitaam! Kitaam, Douglas! Nakakaasin ni Gilier! Iti saan ngagbayag? Matumban ti anak mo! Uluyan ni Fredo! Akas iti inaramid mo idikin ni Vicente nga asawa! Sana mabalin! Naukarkaran ti pungong! Sana mabalin ang matay ti anak ko! Sana mabalin! Ti awanan bain, nagpaspas ti garaw na!
Masapol ang malapdak ni Fredo. Itiramidin na kinigilier. Naimbag, talakalingin ang adagos. Antay tanti ng paltog kanya katao ni Valeriana. Sige, umasidag ka pa ay. Aday ta, napukawan tipuot na, tipaltog na. Maramat ko na ito'y. Masapol ang makagtinga kon. Iti ayan dagilier ken Fredo. Sigurado itan ang matumbaka. Saan kayo agbaligi? Iti amom at demonyo. Ita, awanan tigaway mo tanatumbakan. Ang pinasensya talangan. Saan asikatikayat ko nga uluyan? Ngamtsak itulok nga unaanak. Isarunok to ti amom. Injection ko apang pakapsot. Sige, bumangon ka no kabalampay. Anya di intudok mo kanya ka. Jack itulok asak ti mapatay mo. Sikat ti matay. Ayup ka! Uluyan! Tayakan! Di pa nakita? O niya, aping agsalsalahan. Si mama yan tintulak ko kan ka, ha? Ita, si kantiawan bal na. Kanipusana mo! Saan, Fredo? Di mo patayin, di anak ko! Boss Douglas. Di mo patayin, di anak ko, Fredo! Saan? Apot no day tangay bagbaga. Ipatan na ayok ka! Valeriana! Ibadam ni Salve! Anya pa ilang kararamidang Fredo! Patayin mo ni Guillermo! Saan, Fredo? Di mo patayin, di anak ko! Matay ka! Saan? Boss! Ayok ka, Valeriana! Sarapam. Tibagim kanyak. Gilier. Anak ko. Ang kindan kayo namatay nga agama! Ayup kagayam. Valeriana. Gilier. Ayo pa! Nga na ay ayo pa'y ti ama! Inaramat mo ti paltog ni boss anang paltog ni Valeriana. Ayup ka, Valeriana. Inagay ayamang tikinataw kan piyak ko. Sayang di pa nang ipatagkukun ka. Tapasig a panagin ko kuna kan panangalilaw gayam dagiti impakpakitam kanyak. Manipod maladagak. Inaramat naklagayam para iti bukod mo nga interes. Kayat mo asyak ti mang patay iti mismo nga amak. Kayat mo ati amak ti makapatay kanyak. Kaputa pinatayin ati asawak. Si bibiyag pa'y kumati asawak. Nasaan agapukan ko na? Saan kumanag ba nagkakastoy? No saan nagapo iti kinagamrod yu iti kwarta? Kabailan nyo nga itay iti mismo abiyagyo para lang iti kwarta. Ngam na maabak kayo. Kaya't yun ti balas. Agpapada kayo lang. Awan ti makunahusto ka na kayo. Kilier,
Ikaro iti pagbaludan dagiti ato ang basulyo. Agyaman naklangan ta saan ka napatay. Kinsana naman saan dagiti imak. Sana nagbalig iti kinaranggas ken kinadakas yo. Nakalasat ka nga agpayso iti paggad. Nga maada ka matandi ti pagbaludan. Salve. Agpada kayo ka ni Valeriana ang nakabalod. Kinasaritak mo't amin ang dagiti tarakan mo. Naway adan, taawanan ti laban ang mapasamak. Nagpatinggan ti panangararamat mo kadakwada. Tapno makakwarta ka laang iti dakkel. Pudno ariniw-riw ti pirak mo. Nga maada ka matan dito'y unag ti pagbaludan. Saan mo matla ma-enjoy ti kwartam, Douglas? Naimbag na rod, ta saan ka pa'y anauluyan, idinapaltugan na ka ni Valeriana. Ayan ni Gilier. Kaya't ko makita, ken makasarita ti anak ta. Diyak pa'y nakitkita manipod na ospital ka. Nga aging gangadakan iti pagbaludan. Nalabit ngas asikaswan na ti may papan ka ni Valeriana. Adayo tirik na nakadata. Kasaan mo't adata tinang padakkel kan ko ana. Kaya't ko nga arakupan. Plinano lakit di da salbe ti pan nakauram idi ti pasde. Anaglabanan midi ken ni Vicente. No bilang tamaabak ti asawa na. Iso ana alada ni Gilier. Inaramat na ti anak ta kontra Canada. Kumusta ka yon? Gilier. Gilier? Gilier? Anak ko? Agyaman ak na nagpakita kamutlaangan ka na kami. Kaya't kasapulan. Ngabdya ka mo ti pagsapulakan ka. Gilier. Anak ko. Aklonag. Nasakit tinakam ko. Gapoy ti panangalilaw ni Valeriana kanya. Pasig asakit tinakam kan panagibalos ti imula na iti kaunggak. Nga magyaman na kiti Diyos. Tasaan kayo anapatay nga amag? Anak. Anak ko. Tano na pasamak na ita. Tungpal biyag kumabakbaklayek ti supapak tinaaramid ko. Pakawanan na. Anak ko. No saan agapoy ti kinaagom ko iti pirak. Saan ka kumaanayadayo kada kami? Napadasam kuma ti normal abiyag. Manipod basit ka. Tata Douglas. Papa, iho. Papa, tirumbeng. Ayawag mo kanya. Tamamamit, tiyawag mo itinam. Uwan, anak ko. Kailiw ko unay na ito'y agundaway. Isumat lagayam ajak pulos na kamupon. Jak pulos maaklod, di pa nakapukaw mo ka na kami. Kaputa si bibiyag ka, anak ko. Damdanggayam na ito'y akanito ang makita na ka. Manipod iti. Jak magawid ang dagiti luwak nga agarubos tungkal malaglagip ka. Tunggal mapampanunod ko ang nairaman kay ti uram. Kung kunak iti bagik, anatayak kumamatay. Tapno jak marik na ti saam. Hindi pa nakapukaw mo ka na kami, anak ko.
Papa? Mama? Anak ko. Gilier, anak ko. Kamu dyan, anak. Nanggakunday tamalikas. Nagargaro na marik nagtiki na inak. Iti panangawag mo, iti mama kanya. Mama? Saan alalaka nga garumos nagitirak? Nga uray kasanupay, ti kasakit, ti maritin. Kasta ti kinatangken, ti puso. Ngam sika tinang runaw. Iti bimato akaon ka, anak ko. Ika gumaak ti agbaliw. Babaan iti tulong tinamarswa. Tapno dung tentumag ti kanito. Akabaylan na nga ipanake. Piliek ti dalan analinteg. Ket talikod akon ti kilo. Ang yaman na, Papa? Kabailak amapukaw amin. A material abanag nga da kanya. Basta saan kan amapukaw kada kami. Edi may kadwa agundawan. Kasta, di kinapatag mo kada kami. Anak ko. Uwan, anak. Sika, tipot-pot no agamang bingay parapor tinamarswa. Adin to punos matukadan iti uray anyag kita ti kinabagnang dito'y lubong. Dapat nagkaunay kada kami, anak ko. Ipatpatag kayo matunay, Papa. Papa. Ang yaman ang kiti Diyos. Tinig ka na kiti kundaway nga ang balin na nasayat nga anak ka na kayo ananakil ko. Nailisi ak. Kinawaya-wayaan ti puso kapalot ti pungtot. Kinkagam. Apa nagipalas. Kapoy ti kinarungsod ti pada tao. Umuna at Timoteo, Kapitulo 6, iti versikulo 10. Tati panagayat iti kwarta, isu ti pagtaudan ti amin akita ti kinadakas. Simina ti sumagmamano at tao iti pamati, gapu iti tarigagay da abumaknang, ket nagsagabada iti adu aladingit, ken leddaang. Taga Roma, Kapitulo 12, iti versikulo 10. Ni kaano man di kay agibalas gagayim ko. Bayan nyo at ti Diyos ti agibalas. Tanailanad iti nasantuan na surat, siyak to ti agibalas, siyak to ti mangsupapak, kuna ti Apo. Ditan gagayam, tinaggibusan ti maysa pay pakasaritan anay tampok ditoy. Pagsarmingan. Sound effects kan musika, JR. Manipod iti pluma kan iti direksyon ni Jovi Dupais. Isagsagot kada kayo ti Lady L Productions kan Lady L Channel. Pagsarmingan. Thank you so much, kadrama! No magustuhan nyo nakiti-dramas tayo, like, share, and subscribe to Lady L YouTube channel. And don't forget to click the bell button for our latest drama updates. Click here!